Siema, to jest F11C. Znów dzisiaj gramy w Transformers. To jest drugi odcinek dzisiaj. Link w opisie podamy. Wpisujemy teraz Transform. Jesteśmy na moim koncie, to zapraszam serdecznie do Znaj i serdecznie do Plemia, który nazywa się Wszyscy za jednego. Tam są wszyscy moi przyjaciele i też zapraszam was serdecznie, okropnie. Tytuł będzie poszukiwany. Przejdziemy na jakiś rok do koleżanek, a to jest duchowy wód, który stworzył to. Nazwa to jest Michu34. Bardzo go serdecznie pozdrawiam. Dawajcie suby. Nazwa to jest Pancerny Michu. Link będzie w opisie i bardzo serdecznie dawajcie mu łapki w górę na kanale. Teraz będziemy zbierać ceny na 200 po to, żeby kupić takie czardzieskie posty, jak to. I przepraszam za to, bo miałam takie małe lagi i zbagowało mnie. I jeszcze jest nowa promocja, które są takie uszka bardzo serdeczne, taka bardzo ważna sprawa, że to są takie uszka psa, które są bardzo fajne, opłaca się brać. To jest moje całe wszystkie ubrania, które są bardzo kupione, które bardzo dawno kupiłam. Najcenniejsze było ta truskawka jedna, która bardzo trudno było mi zarobić ją. Dlatego, że musiałam cały czas chodzić na konto, a to są wyprzedaże. To wszystko można kupić, ale musi mieć dużo serków. Jest nowa oferta na prezenty, która bardzo mocno się opłaca, a to jest do kolorowania. Po to, żeby zrobiłam to, został taki tytuł, że można wybrać normalny tryb i trudny. Najgorszy jest bardzo tryb boski, który trudno idzie go zdobyć. Musisz mieć 91 level, żeby mieć tryb boski. Tryb boski będziesz miał złożone skrzydła cały czas i możesz kolorować i być najlepszym szamanem. Tu widzicie 50 taki level i on nie ma takiego, ale ma futro i to są moje umiejętności. I dlatego mam bardzo ich dużo. Level jest 43 i najważniejszą rzecz, że odblokowałam skrzydła anioła i teraz robię do chmurki. To bardzo długo będzie mi to trwało, bo muszę mieć bardzo długi level. Do tego dostałam jeszcze 3 umiejętności, żeby odblokować wszystko. I jeszcze zostało mi pół do chmurki. To jeszcze bardzo dużo, będę miała bardzo duży level. Ekwipunek jest taki trochę, ale A3, C3, jakieś rekwizyty. To są bardzo cenne rekwizyty, które opłaca się mieć. A te skorolki, znaczy jakoś śnieżną, jakoś coś tam, bla. To było trochę nie takie trudne, musiałeś wygrać, trzeba było wygrać w turnieju. Ja wygrałam 2, za to, że odgadnęłam 2 najsławniejszych youtuberów, który gra tą grę. Pierwsza to była Natella. Też gram na survivalach i teraz mam taką oznakę też. Mam oznakę za survival, że cały czas grałam survival.
i zarobiona z oznakę. Mam oznakę do odcinka, że zrobiłam koleżankę psikusa, a to za to, że pobrałam apkę na telefon, który koleżanka mi podała, jak się ona nazywa. Tyle mam odblokowanych oznak. Tu można wybrać płęcie. Może być żadną, ale musisz wybrać prawdziwą płeć. Tu są też tutaj, żeby zdobyć oznaki. To jest bardzo ważne, żeby zdobyć oznaki. Jak nie to będzie. Tutaj właśnie wygrałam w tym survivalu wygram oznakę. To było trochę trudno, bo musiałam cały czas. A tu są najważniejsze rzeczy. Tu są dużo tytułów. Link będzie w opisie, jaki jest tytuł na YouTubie. I jeszcze pokażę, jakie będą tytuły na Transformice tego YouTubera. Teraz czekamy jeszcze na pokażę bardzo patrzę punkty przygody. Punkty przygody, bardzo ważna rzecz. To było aż 5 sztuk. Idzie to cyknąć na piątka. To są te, które wygrały. Było trudno, ale było warto. Wygrałam. To są pierwsze rekwizyty, które były wygrałam że mam ochotę cały czas to grać, bo to jest fajna gra. Teraz, a do tego czasu mam tutaj 10 rzeczy, jak było grał. Teraz pokażę wam ekwipunek za chwilkę, jak będę go robić. Dodam jeszcze mam niektóre rzeczy. Jeszcze tam mam niektóre rzeczy w ekwipunku. No właśnie, te serduszka zdobyłam. To byłam w tym, tak zakochanym przez czas. A jeszcze coś. Napiszę w komentarzach, jak macie duże i dam jakieś wam karty świąteczne i zrobię wymianę. I jeszcze dam niektóre inne święto, które tu będzie na Transformice. Już kończę na dzisiaj z wami. Właśnie ten odcinek był, jak wygląda moje konto, które było dawno. Macie pierwsze sposoby, jak to trudno było. Do widzenia i narka.